Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar y 4 Sul wedi'r Ystwyll. Oll bobloedd llawen hawn, browning iawn glod i gyd. Un plith y daeth y nawr a chawdwr mawr y byd. I dalyn dyled Crist a ddaeth prynu'r sawlaeth gynt yn gaeth. Y nawr mae'r Sant a'i faich yn ymraich sy'n meion wyw. Mewn ffydd bu'n edrych draw am iachawdwriaeth Duw. I'r ddisgwyl sydd ar ben y nawr y disgwyliedig faith i lawr. Ei sy'n gyfarchiad mwyn gliw'r morwyn lan ei chlod, a phryder dan ei bron am droion oedd i ddod. Pa boen a iddo ef hebri a glefydd draif ei chalon hi. O fewn dy o Grist, yn drist a ddefwn ni. Bechodau o bob ryw trwy'r iawn glyw ein cri. Bod yn y dlawd a gwael ein thi, cyflawn a ni yn y lan y bob. Wele, y mae preswylfa Duw gyda dynion, bydd ef yn preswylio gyda hwy, byddant hwy yn bobloedd iddo ef. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo, trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros y mae'n hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym pob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd ag orau'n gwefusau, a'n genau a fynegad y foliant. Duw brosiau'n canorthwyo, arglwydd brysurau'n camorf. Gwogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân. Megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd.
hanes fyddo enw'r arglwydd. Mawr yw yr arglwydd a fframol Ianis, yn a Saint Dewi yn ei fynydd sanctaidd. Tegwch bro, llawen efo'r holl feiar yw mynydd Seion, yn yslysau y gogledd y dinas y brenin mawr. Dyw yn ei phalasau, a dweinir yn amddiffynfa, canis wele y brenhinoedd a ymgynill hasant, ei phanteibio ynghyd. Hwy a wel sant, felly yr hyfef asant, braw y chasant ac eithant ymaif ar thrws, dychryn a ddaif arnynt yno, a dolir megis graig yn esgor. Ac wynt y dwyrain, y ddyrallu llongau y môr, megis y clywsom, felly y gwelsom yn unas arglwydd y llioedd, yn unas ein Duw ni, Duw ei sicrhau yn dragowydd. Meddyliasom o fyw am dy drigaref yng nghanol dy deml, megis y mae dy enw o Dduw, felly y mae dy fawl hyd ei phamoedd y tir, cyflawn o gyfiawnder yw dy ddyheulaw. Llawen yched mynydd Seion, ac ym yfryded merched y Iwda, o herwydd dy farned i geiffau. Amgylchwch Seion ac ewch o'i hamgylchu, rhifwch eithyrau hi. Ystyriwch ei rhagfuriau, edrychwch ar ei phalasau, fel mynegoch i'r oes a ddeilo ar ôl. Canis y Duw hwn yw ein Duw ni byth ac yn dragowydd, efan tywys ni hyd angau. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glân, megis yr oef yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oes oes. Amen. Daw'r darlleniad cyntaf o benodau 43 a 44 o lyfr Esekiel. Ar ddiwedd y dyddiau hyn, sef o'r 8fed diwrnod ymlaen, bydd yr offeiriaid yn aberthu eich poeth o ffrymau a chedd o ffrymau ar yr allor, ac yna fe'ch derbyniaf, medda'r arglwydd Dduw. Yna aeth y dyn am i, nôl at borth nesaf allan y cysygyr, a oedd yn wynebu tua'r dwyrain ac yr oedd wedi ei gau. Dywedodd yr arglwydd wrthyf, y mae'r porth hwn i fod ar gau. Nid oes neb i'w agor nac i fynd trwyddo. Y mae i fod ar gau oherwydd i'r arglwydd, Duw Israel, ddod trwyddo. Y tywysog yn unig a gaeth eistedd yn y porth i fwyta ymresynoldeb yr arglwydd. Dawef i mewn trwy gyntedd y porth ac ymadael yr un ffordd.
Yna aeth am i ar hyd ffordd porth y gogledd at flaen y deml. A phan edrychais, gwelais fod gogoniant yr arglwydd yn llenwi'r deml, a syrthiais ar fy wyneb. Darlleniad o'r ail bennod o Efengyl Luc. Yn awr yr oedd dyn yn Jerusalem o'r enw Simeon, dyn cyfiawn a duwiol oedd hwn, yn disgwyl am ddiddannwch Israel, ac yr oedd yr ysbryd glân arno. Yr oedd wedi cael datguddiad gan yr ysbryd glân, na welai farwolaeth cyn gweld Meseia'r arglwydd. Daeth i'r deml dan arweiniad yr ysbryd, a phan ddaeth yr rhieni a'r plentyn Iesu i mewn, i wneud ynglyn ag ef yn unol ag arfer y gyfraith. Cymerodd Simeon ef i'w freichiau, a bendithio Dduw gan ddweud, yn awr yr wyt yn gollwng dy was yn rhydd o arglwydd, mewn tangnefedd yn unol ath air, oherwydd y mae fy llygaid wedi gweld y iachawdwriaeth, a ddarperais yngwydd yr holl bobloedd. Goleini i fod yn ddatguddiad i'r cenhedloedd, ac yn ogoniant i'th bobl Israel. Yr oedd ei dad a'i fam yn rhyfeddu at y pethau oedd yn cael ei dweud amdano. Yna bendithiodd Simeon hwy, a dywedodd wrth fair ei fam, wele gosodwyd hwn cwymp a chyfodiad llawer yn Israel, ac i fod yn arwydd a wrthwynebyr, a thithau trywenir dy enau di gan gleddyf,
felly y datguddir meddyliau calonnau lawer. Yr oedd proffwydes hefyd Anna merch Fanuel o lwyth Aser. Yr oedd hon yn oedrannus iawn. Wedi byw 7 mlynedd gyda'i gŵr ar ôl priodi, ac wedi parhau'n weddw nes ei bod yn awr yn 24 oed. Ni byddai byth yn ymadael ar deml, ond yn addoli gan ymprydio a gweddio ddydd a nos. Ar awr honno, safodd hi ger llaw a moli Duw, a llefaru am y plentyn wrth bawb oedd yn disgwyl rhyddhad Jerusalem. Yma terfyn ar ail lyth. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist ein fab ef a'n harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd a fe farw ac a gladdwyd, disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw a esgynnodd i'r nefoedd, ac yma'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod aw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbryd ithau, gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Christ drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sanctaidd i'r enw, deled y dair nas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaiar hefyd. Daroi ni heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn in ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen.
Arglwydd dangos dy drigaredd arnom. A chaniatau nid a iachawdwriaeth. Gwisg dy wain I dogion ag iawnder. A gnad y ddewis bobl yn llawen. Arglwydd cadw dy bobl. O bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn I byth yn erthol. Dyw glanhaen calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o'n mewn. O arglwydd dau safwn arnat dderbyn yn drigaro gweddiau dy bobl sy'n galw arnat, a chaniatau ddyn ddeall a gwybod yr hyn a ddylent ei wneud, a hefyd gael gras a gallu wneud yn ffyddlon, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O llalluog Dduw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn, Dyrwydd weision y tangnefedd yn all y byd ei roddi, fel y boeni gan I fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhagofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Goleau'n tywyllwch at olygwn I ti o arglwydd, ac oedd fawr drigaredd am ddiffyn I rhag pob perygl ac embydrwydd yn os hon, trwy gariad deunig fab ein gwared o'r Iesu Grist. Amen. Felly, parhawn yn ein gweddiau, gan ganolbwyntio ar Iesu, ein goleuni a'n gogoniant. O Dduw ein tad, o oes I oes ac ym mhob cenhedlaeth, arweiniais dy bobl o dywyllwch I oleuni. Yn awr yng Nghrist, mae disgleirdeb dy oleuni yn llywyrchu drwy'r holl fyd. Yn yr un goleuni tragwyddol, gwared ni o afael y tywyllwch, fel y cawn esgyn I gyfarfod yr arglwydd sy'n dyfod mewn gostyngeidrwydd I ryddhau ei bobl, gofyn nhw'n hyn yn ei enw, Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn dros yr eglwys, fel y gallwn ni fod yn oleuni sy'n llywyrchu'n llachar yn ein byd, gan daflu oleuni sy'n wasgaru tywyllwch, anobaith ac ofn, ac I fod yn oleuni sy'n dangos y ffordd sy'n arwain at Crist. Wrth I dymor yr ymgnawdoliad dirwen I ben, gan wrthwya ni ymbaratoi ein hunain ar gyfer troi ein golygon tua Jerusalem, a theithio gydag ef ar hyd y ffordd sy'n arwain at y groes. O llalluog Dduw, y mae ysbryd glân yn cynysgeiddi yr eglwys ag ymrywiaeth cyfoethog o ddoniau, caniatáu ni allu ei defnyddio I ddwy'n tystiolaeth I Grist trwy fywydau wedi eu adeiladu ar ffydd a chariad. Gwna ni'n barod I fyw ei efengil, ac yn eiddgar I wneud ei wyllus, fel y gallwn rhannu gyda'r holl eglwys yn llawenydd y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wrth I ni feddwl am Iesu fel y goleuni i'r cenhedloedd,
Diolchwn am ein cenedl ninnau, Cymru, a'n lle yn y byd. Wrth i ni ddiolch am ei phrydferthwch, cofiwn hefyd am yr heriau sydd yn ein hwynebu. Gweddiwn dros cymunedau sy'n teimlo ei bod yn colli a'i hunaniaeth. Dros gymunedau sydd wedi rhwygo gan tensiynau cymdeithasol sy'n fynych yn cuddio dan y wyneb. Gweddiwn am Gymru, sy'n barod i rhannu ei doniau, ac sy'n barod i dderbyn beth sydd gan ddiwylliannau eraill ei rhannu â ni. Oll alluog Dduw, tad pawb oll, diolchwn i ti am brydferthwch ein gwlad, ac am etifeddiaeth gyfoethog y genedl hon. Ysbrydola pobl Cymru ag ysbryd cyfiawnder a chariad, fel yn ein holl ymwneud yn gilydd, mewn hawddfyd ac angen, a gallwn gyhoeddi ein bod yn gytun a'n gilydd ac ath y di, trwy ein harglwydd yn gwaredwr, Iesu Grist. Ac o Gymru edrychwn ar anghenion ein byd, byd sy'n llawn pryder am yfori, oherwydd digwyddiadau'r heddiw. Parhawn i weddiom heddwch a chyd ddealltwriaeth rhwng arweinwyr y cenhedloedd yn wedig dros y sefyllfa gyda Rwsia a'r Wcrain, a rhannau eraill o ddwyrain Ewrop. Parhawn i weddio hefyd dros bobl Afghanistan, Syria, Iraq, Ethiopia a De Sudan. Arglwydd goruchaf, erfyniwn arnat dros bawb sydd wedi ei galw i arwain y cenhedloedd. Dy'r roeddynt weledigaeth i weld yn eglur faterion yr oes hon, gwroldeb i amddiffyn yr hyn sy'n iawn, a diffiantrwydd yr air a gweithred fel y gallant anrhydeddu beth bynnag sy'n wir ac yn anrhydeddus, yn gyfiawn hawddgar a chanmoladwy, gan ddilyn esiampl ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ac wrth i ni gofio mae'r rhai sydd mewn angen heno. Cofiwn arbennig bawb a ddaliwyd gan y storm neithiwr yn yr Alban ac yng ngogledd Lloegr, a hefyd y storm sy'n bygwth heno. Bydd gyda'r rhai sy'n ofni ac yn pryderu dros Ceraint, eu bywioliaethau a'i cartrefi. Gweddiwn dros y gwasanaethau bris wrth iddynt ymateb i'r amryw argyfyngau a ddaw o gynlyniad i'r stormydd hyn. Arglwydd cymorth y rhai di gymorth, gobaith y rhai mewn anobaith, a chybydd y rhai a deflir gan stormydd, harbwr y mordeithiwr i a chawr y cleifion. Gofynnwn i ti fod yn bopeth i bawb, gan dy fod yn gwybod angen pob un. Derbyn i oll mewn i'th deyrnas, gan ein gwneud yn blant y goleuni, a rhoi ni dy dangnefedd athgariad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd yw, fan honell fyw y goleuni tragwyddol, tywallt i galonnau dy bobl ffyddlon ddisgleirdeb dy sblander tragwyddol, fel y gallwn ni, sydd yn arddel Iesu yn oleuni'r byd, wasgaru tywyllwch ein colonnau, gael ein cyfrif yn deilwng i sefyll yn dy wydd yn dy deml dragwyddol, lle rwyt yn preswylio cynteirnasu, tad mab ac ysbryd glân, yn un Duw, yn awr a hyd byth. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân efo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Camer arglwydd ein oesi, uwchas a glioth i ti. Camer fam ymydau fod y fydd yn llifo dy glo.
Caerdydd yn wylo'n rodd, methu wnaeth i'r wrth dyfodd. Cymerior fy naid roed i, gwnahwy'n weddau fer o ti. Caerdydd fy thais yn lan, am fy mrenin boed fy nghan. Cymer fy ngwefusau i, llanwynt a ffeiriau di. Cymer fair ar dasu ddim, min i fyddwn atal dim. Cymer fy ngyndeddau'n llawn, i Gwasanaeth i tra bob dawn. Cymer mwy fy wyllus i, gwnahin un araidd o ti. Cymeru ti'r galon hon yn o'r seddfainc dan fy mron. Cymer fy serchiadau mior, wrth gydraid rwy'n bwrwy stor. Cymer arglwydd, cymer fi, beth yn unig oll i ti. Cymerodd Simeon ef i'w freichiau, a bendithiodd Duw. Y ddeunawfed adnod ar 20 o'r ail bennod o'r Efengil yn ôl Sant Lyc. Wrth ni ddod at ddiwedd tymor yr Ystwyll, neu dymor yr ymgnawdoliad, sef y 20 wyrnod rhwng dydd Nadolig a'r ail o Chwefror, gwyl cyflwyniad Crist yn y deml. Heno fe gawn a'n tywys unwaith yn rhagor yn ôl at fy bandod Iesu, yn ôl at Iesu'n faban bach, ychydig dros fis oed, dal wedi ei rwymo mewn cydachau, dal yn hollol ddibynnol ar ei rieni, dal yn hollol ddiymadferth heb y gallu gropian na llefaru, a unig ffordd o gyfarthrebu ar byd fel pob baban arall oedd crio. Iesu'n faban bach, yn ddiogel ymreichiau mair ei fam, Iesu'n faban bach, yn signo ar fron Maria, i ddefnyddio geiriau un o'n hen garolau'r Plygain. Efallai, dyn ni ddim yn treulio digon o amser yn feddwl am Iesu'r baban, Iesu y ceidwad a anwyd fel un ohonom ni, ac a ddechreuodd ei fywyd fel pob un arall. Pawb yn gwneud ffws mawr ohono, a Iesu ei hun yn cofio dim am y cymeriadau yn isgwyl ar rhyfedd a ddaeth i'w gyfarch, y bugeiliaid, ac yma yn y deml yn Jerusalem, Simeon ac Anna. Mae hi'n rhyfedd i ni feddwl bod yna o leia blwyddyn neu ddwy neu tair rhwng bywydau ni allwn ei cofio. O'n i ddim beth yw eich atgof cynharaf fel plentyn, a beth oedd eich oedran tybed. Mae'n rhaid i mi gyfaddef, dwi'n cael gwaith cofio unrhyw beth. Ydw i'n cofio cropian fel baban, oedd gen I dueddiad I gropian tu yn ôl, yn hytrach nag ymlaen. Byddai'r rhai yn dweud ychydig sydd wedi newid. Ac mwyn fy annog I gropian tu ymlaen, byddai'n had yn gosod ei law yn y ffordd. Nawr, ai fi sy'n cofio hyn, neu ai fi sy'n cofio straeon mae fy rhieni ac eraill wedi dweud wrthym am fy mabandod, a'r pethau dŵl a doniol o'n i'n gwneud fel baban ac fel plentyn ifanc. O'n I ddim, mae'r cof yn peth rhyfedd iawn. A dyma ni yn ein darlleniad o'r ail lyth heno, yn ôl gyda'r Iesu'r baban, yn cael ei gario I mewn i'r deml yn Jerusalem, a hynny mwyn i'w fam gael ei ffuro trwy offrymu aberth ac i'w rhieni gael cyflwyno Iesu, ei cyntaf ynedig i'r arglwydd. Ar yr un llaw, mae'n olygfa ddigon cyffredin I ni mewn gwirionedd.
Nid yw'r olygfa welwn ni yn y deml yn wahanol iawn i'r olygfa welwn ni heddiw yn yr eglwys, pan ddaw'r rhieni balch yn wen o glist i glist a'i plentyn newydd anedig i'r eglwys am y tro cyntaf. Mwyn dangos a'i baban i weddill a gynulleidfa, ond hefyd o ryw deimlad ac awydd ddwfn ynddynt. Efallai sy'n anesboniadwy i rhieni ei hunain o'r angen i ddod ar un bach i dir arglwydd, yn arwydd o ddiolchgarwch ac i mofyn a'i fendith. Wedi'r cyfan ymreichiau ein rhieni, dwi'n tybio daeth bob un ohonom i tir arglwydd am y tro cyntaf, a ninnau'n hollol anymwybodol o'r ymweliad, na chwaith y ffws yr oedd pawb arall yn gwneud ohonom. Atgofion melys i'r rhieni, ac nid i'r baban, fel mae'r testun yn dweud wrthym heno am ymweliad cyntaf Iesu'r deml, oedd ei dad a'i fam yn rhyfeddu at y pethau oedd yn cael ei dweud amdano, a Iesu'n hollol anymwybodol o'r holl ffws yr oedd eraill yn gwneud ohono. Ynglwm â'r ymweliad ar deml, fe gawn ddau gymeriad rhyfedd, Simeon ac Anna, y proffwydes. Y gwir yw, doedd y naill na'r llall yn swyddogion yn y deml, doedden nhw ddim yn perthyn i'r offeriadaeth. Pwy oedden nhw? Ond lleigwyr ffyddlon diwiol, a dreuliodd ei hamser yn y deml yn gweddio, yn aros ac yn disgwyl wrth yr arglwydd, gan gadw gafael yn yr addewidion bod Duw yn ddiw sy'n ffyddlon i wair, Duw sy'n cyflawni a'i addewidion. Pobl oedd yn effro i Dduw oedd Simeon ac Anna, digon bosibl yr oeddent y fath o gymeriadau o'r rhan helaeth o addolwyr y deml yn ceisio eu hysgoi. Pobl ar y mynlon bywyd swyddogol y deml oeddynt, heb awdurdod, swydd na safle, gydag ei ffydd a'i disgwylgarwch yn unig yn ei cynnal. Ac mae'n werth ni dreulio chydig bach o amser yn ystyried arwyddocad hyn i ni. Be sydd yn taro ni tro ar ôl tro wrth feddwl am enedigaeth Iesu a bywyd Iesu'n gyffredinol, yw mae pobl yr ymylon oedd yn gweld rhywbeth mawr yn Iesu ac oedd yn cael ei denu ato, y bugeiliaid, yr estroniaid o'r dwyrain, y gwahanglwyfus, yr anefusion, y digalon, pobl ar y cyfan oedd ar yr ymylon o bethau. Yr unig amser byddai'r awdurdodau crefyddol, y bobl bwysig, y bobl adelanwad a grym, y bobl a oedd yn meddwl mawr amdanynt eu hunain, y bobl a chanddyn nhw'r awdurdod i newid pethau'n ymddangos oedd yn ymlach na pheidio i wrthwynebu Iesu, ei ferniadu a cheisio ei atal rhag gweinidogeithi. Yng ngeiriau Simeon am y baban Iesu. Iesu oedd yr arwydd a wrthwynebu'r. Hynny yw, roedd pobl yn barod iawn i wrthwynebu, oherwydd roedden nhw ddim yn gamgael ei herio gan Dduw. Daeth Iesu i ddatguddio i ni natur Dduw, i ddangos i ni trwy ei fywyd a'i gweithgaredd yr agweddau hynny y dylem ni, ei meithrin yn ein byw beunyddiol. Ac mae rhaid i ni fod yn gwbl onest, bod cariad, trigaredd a thosturi, yn nodweddion hynny a welwn ni ymywyd Iesu, i gyd yn gwaith caled. Mae'r tri yn gofyn newid sylfaenol yn ni ein hunain, newid yn ein hagweddau, newid yn ein meddylfryd, newid yn ein gweithredoedd. Ac fel y gwyddom dydy newid ddim yn hawdd, yn enwedig pan mae'r newid hwnnw yn dechrau gyda ni. Pwy oedd yr rheini oedd mwyaf wrthwynebus i Iesu ei weinidogaeth, ond y Phariseiaid. Yr rheini oedd yn credu ei bod nhw'n deall Duw yn well na neb arall. A'i bryd oedd ar manylion a manion y gyfraith, tra yn anwybyddu cyfraith cariad. Yn fynych iawn y mae Duw yn gweithio nid trwy y swyddogion, ond trwy y bobl mwyaf annisgwyl, pobl fel Simeon ac Anna, y selogion, pobl ffyddlon, pobl ddisgwylgawr,
pobl oedd yn cadw a'i ffydd yn fyw, a'i llygaid yn agored ar yr hyn yr oedd Duw yn ei gwneud yn ei byd. Nid o ffeiriad oedd y cyntaf i groesawu'r Iesu'r deml, ond lleigwyr. Simeon, dyn cyfiawn a diwiol, a gymerodd y baban Iesu i'w freichiau a bendithiodd Duw. Ac fe gawn ei gan hyfryd fel ymateb, sy'n dweud cyfrolau am Iesu mewn cynlleied o eiriau. Geiriau wrth gwrs yn Enctimitis, ail gantigl yr Hwyrol Weddi. Fe welodd Simeon yn Iesu, Duw, yn cyflawni ei addewid. Fe welodd Simeon yn Iesu a chawdwriaeth, ac fe welodd Simeon yn Iesu oleini, goleini a fydde'n dwyn ac yn hedloedd i fod yn rhan o'r gogoniant sy'n perthyn i bobl Dduw. Yn Iesu, fe welodd Simeon gobaith Duw ar waith, a'r goleini a fydde'n herio ac yn gwasgaru'r tywyllwch, goleini cariad, trigaredd a thosteri Duw, a welwn ni yn Iesu Grist. Ac wrth ni feddwl am yr olygfa hon yn y deml, ac edrych yn ôl unwaith yn rhagor ar Iesu a baban ymreichiau mair, diolchwn ni fod Duw yn gweithio o hyd trwy bobl ffyddlon fel Simeon ac Anna, pobl diwiol heddiw yn ein cymunedau a'n heglwysi, sy'n dal gafael yn ein ffydd, sy'n barod i ddisgwyl wrth Dduw, sy'n amyneddgar, ond y bwysicach byth, sydd fel Simeon, wedi cymryd Iesu i'w freichiau gan ei gofleidio, oherwydd ynddo ef, yn Iesu y mae gennym goleini'r byd, ac iachawdwriaeth ein bywydau. Amen. Saif gyrraedd ron, fel ynon nefoedd ry, rhyfeddol y wyrfain Duw mewn cnawd, aned un o forwyn dlawd, yw trasar mawr y tŷ. A dalodd ef dros feiau'r byd, un dwyn yn ôl at Dduw, am hynny torwn gadwyn gref y cnawd, ac wasanaeth wydef o'r farw ac o'r fyw. O gollwng ni ein hargwyn mawr, linias o mardegannau'r llawr, gad i ni weld y wedd, trafaf am y fyw ar ddaiar y dris, oed i ni daffu gad a chris, nes
angnefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadwa eich calonnau eich meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i fab Iesu Grist a'n harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.